Tað er fisk. Tað luktar eitt sindur frá tí.